Ahora vamos a realizar la página 84 del libro y vamos a ver que este vehículo está participando en un concurso de rally. Para llegar a la copa, debemos guiar el camino según los elementos que tengan el sonido pu. Los vamos a unir con una línea para que así pueda llegar a la copa. Vamos a recordar que vamos a unir los elementos que tengan el sonido pu. El sonido pu. ¿Cuál es el sonido que debemos escuchar? Pu. Muy bien. Vamos a comenzar. Esto es zapato. Sa. ¿Qué sonidos están en esta sílaba? S, a. Vamos a ver la segunda sílaba. Sa, pa. Veamos qué sonidos están en esta sílaba. Pu, a. Ahora vamos a ver la tercera sílaba. Sa, pa, to. En esta sílaba están los sonidos t, o. ¿En alguna de estas tres sílabas escucharon el sonido pu? Sí, muy bien. El sonido pu estaba en la segunda sílaba, ¿cierto? En la sílaba que suena pa, ¿cierto? Sa, pa, pa. Ahí estaba el sonido pu junto al sonido a. Así que vamos a llevarlo al primer lugar. Veamos ahora tomate. To, ma, te. En la primera sílaba que suena to, los sonidos son t, o. En la segunda sílaba que suena ma, están los sonidos a. Y en la tercera sílaba que suena te, están los sonidos t, e. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? No, ¿cierto? Así que no lo podemos marcar. Vamos con el siguiente. Esto que está acá es un lápiz. Vamos a ver los sonidos que tiene la palabra lápiz. Lápiz. La primera sílaba tiene los sonidos l, a. La segunda sílaba que suena pis tiene los sonidos pu y s. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? Sí, muy bien. En la segunda sílaba estaba el sonido pu. Así que podemos llevar el vehículo a la segunda duna. Vamos a ver ahora lentes. ¿Cuáles son los sonidos que están en la palabra lentes? Lentes. En la primera sílaba suenan los sonidos l, e, n. Y en la segunda sílaba suenan los sonidos t, e, s. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? No, ¿cierto? Así que vamos a la siguiente. Esto que está acá es una mochila. Vamos a ver los sonidos que están en la palabra mochila. Mo, chi, la. En la sílaba mo están los sonidos o. En la segunda sílaba, que suena chi, están los sonidos sh, y. Y en la tercera sílaba, que suena la, están los sonidos l, a. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? No, ¿cierto? Así que vamos con la siguiente. Esto que está acá es una lámpara. Vamos a ver los sonidos de lámpara. Lam, pa, da. Los sonidos de la primera sílaba que suena lam están l, a, m. En la segunda sílaba que suena pa están los sonidos pu, a. Y en la tercera sílaba que suena da están los sonidos dr, a. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? Sí. ¿En cuál sílaba? En la segunda sílaba, que suena pa, ¿cierto? Ahí estaba el sonido pu. Así que llevamos al rally a la tercera duna. Vamos a ver ahora chupete. Chu, pe, te. En la primera sílaba están los sonidos sh, u. En la segunda sílaba, que suena p,
están los sonidos pu, e. Y en la tercera sílaba, que suena T, están los sonidos t, e. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? Sí, ¿en cuál sílaba? En la segunda sílaba, que suena P. Así que vamos a llevar el vehículo a la cuarta duna. Vamos a ver ahora camisa. Ca, mi, sa. En la primera sílaba, que suena K, están los sonidos K, A. En la segunda sílaba, que suena mi, están los sonidos M, I. Y en la tercera sílaba, que suena sa, están los sonidos S, A. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? No, ¿cierto? Vamos con la siguiente. Esto que está acá es un zapallo. Vamos a ver zapallo. Sa, pa, yo. En la primera sílaba, que suena sa, están los sonidos s, a. En la segunda sílaba, que suena pa, están los sonidos pu, a. Y en la tercera sílaba, que suena yo, están los sonidos y, o. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? Sí, muy bien. En la segunda sílaba, ¿cierto? Que suena pa. Ahí está el sonido pu. Así que llevamos el automóvil, ¿cierto?, a la quinta duna. Vamos a ver ahora espuela. Es, fue, la. En la primera sílaba, que suena es, están los sonidos e, s. En la segunda sílaba, que suena pue, están los sonidos pu, u, e. Y en la tercera sílaba, que suena la, están los sonidos l, a. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? Sí, en la segunda sílaba, ¿cierto? Que suena la sílaba pue. Ahí estaba el sonido pu. Muy bien. Así que llevamos al vehículo a la sexta duna. Vamos a ver ahora taza. Ta, sa. Intentémoslo juntos. En la sílaba ta, ¿qué sonidos están? T, a. Muy bien, están los sonidos t, a. En la sílaba que sigue, que es la sílaba sa, están los sonidos a. Muy bien, están los sonidos a para formar la sílaba sa. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? No, ¿cierto? Así que vamos con el siguiente. Esto que está acá es un espejo. Intentémoslo juntos. Es-pe-jo. En la primera sílaba, que suena es, ¿qué sonidos están? E, s. Bien, vamos a ver la segunda sílaba, que suena p. ¿Qué sonidos están en la sílaba p? Pu, e. Vamos a ver la tercera sílaba, que suena jo. ¿Qué sonidos están en la sílaba jo? O. Bien. ¿En alguna de estas sílabas escucharon el sonido pu? Sí, muy bien. En la segunda sílaba, que suena p. Ahí estaba el sonido pu. Muy bien. Así que vamos a llevar el vehículo a la siguiente duna. Y vamos a ver por último sopa. Vamos a ver si el vehículo podrá llegar a esta duna. Vamos juntos. So-pa. La primera sílaba suena so. Muy bien. ¿Qué sonidos están en la sílaba so? Oh, muy bien. Ahora veamos la segunda sílaba, que suena pa. ¿Qué sonidos están en la sílaba pa? Pu, a. Muy bien. ¿En alguna de estas dos escuchan el sonido pu? Sí, muy bien. En la segunda sílaba estaba el sonido pu, ¿cierto? Formando la sílaba pa. Entonces también llevamos
al vehículo a la última duna para finalmente llegar a la copa. ¡Guau, niños! ¡Excelente trabajo! Excelente trabajo, niños. Este tipo de actividades podemos seguirlas repasando en casa con actividades muy sencillas a través del juego, por ejemplo. Entonces vamos revisando y vamos mirando elementos que hay en la casa y podemos intentar reconocer las sílabas y los sonidos de cada sílaba. Por ejemplo, si yo estoy en la casa y veo un perro, entonces voy a tratar de reconocer primero las sílabas. Perro. Ahora, la sílaba P, ¿qué sonidos tiene? Q, E. Muy bien. Y la sílaba RO, ¿qué sonidos tiene? R, O. Bien, chicos, cuídense, que estén muy bien y nos vemos. ¡Chao!